Bekkunore aro om om patturu turu janene janei. Ecche Gautam Sriti Buddho Viharottun Kuekali sroddheyo Usla Bhante o Panyajot Mahathero Bhantere dorson guribette ecche ami bekkun iyot ready oyei. Te tara olakke mo loge somar bottegun, ibe ekko, tar poredi ete, tar poredi ete, tar poredi amar main ostatto olode driver bo ibe. Ecche igun milinei mili ecche ami Kuekali sroddheyo Usla Bhantere, Upanyajot Mahathero Bhantere dorson guribongoi. Aja gorong tomar ei video bo bekkunottun gom lagibo. Ikkunu odot utte, odot udi adi ami ikkunu Gautam Sriti Buddho Viharan cross guribong, Kuekali jebongoi. Bhante soromonune pindu soron gotton. Hub dol sajeye gujeye guri. Sesmet Usla Bhante dehoga jot age, se jaganot mane Kuekali lungi lungi ei porjonto olode. Iyen olode se jagagan. Thik gurinei. Hintu bidiredi deganagan ejo bagi age, thago bacche. Iyen olode main Buddho hatto. Iye egore jara oye sebar moto hindokke gurinei dole sajeye gujeye gurinei rageyon. Et agon, debabo agon. Hub dole gurinei sajon pujon gurinei rageyon. Hodo gele, o, dole gurinei sajeyon. Emba building-o bidire honna sajeyon, edokke color color. Ei room-mo olode especially Usla Bhanter ei je ei hiyonganot age, ibe olode main Buddho hatto. Sade dele modo dol. Iyen dol dega jar oi, hobar moto nei, dol. Iyen olode main Buddho hado bidiredi. Ibe olode ei Buddho murtibo se pattoloi baneyonne. Ekkore dol jare oye sade dekke boron biron gombhir lage. Hub dol gurinei baneyon. Iyen olode Raojanor main hiyongan iyen. Jemon ei decoration ani, iben olode tenga, holpotro gaj, aro nana babotte jinissoi sajey sujai. Tip tippe tuk no pocche gurinei etto mon suddo pobitro oi ei jaganot ele mane. Sroddheyo Usla Bhante, tar dehogan jot age, ei se hiyonganor bego mada ugure olode ei sottobo. Te ei sottobo olode ser hunedi serbo Buddho murti dol dol ekkore porak porak gurinei banenei banei hub sajon bujon gurinei ei sottobore sajenei seba pujo orjona guri guri manuchchune punyo hamadon. Ei haman nissartho bhabe gurinei sroddheyo Usla Bhante Buddho sasonotte ei hamani guri di jeye. Ikkunu manuchchune ei hamanittun punyo uparjon guri patton ebong gotton ebong bobissotediyo ei hamanittun, ei jaganittun punyo hamei jebakkoi. Hotto dol Buddho sasonotte gom, uttom. Hodo gele, bappo gele, ei jaganot ene ei etto dole gombhir gurinei rageyon, hobar moto nei. Oi, iya, oi, sonare na. Oi, se iya, sonare na. Iya, iya. Iya. Henjan lager idu ene abada guri? Hub gom lager. Gom lager. Tor henjan lager? Gom lager, hub gom lager. Te tor henjan lager? Moro tali gom lager bhante. Iyot ei jaganot ene. Accha, accha. Te tor henjan lager? Gom lager bhante. Gom lager te? Ekkore dol gurinei rageyonde, hobar moto nei. Guroi buroi mile morot bhante sob kisu ei jaganot ene ei sroddheyo Ujla bhantere seba pujo guribette ejonne. Jemon tara ecchon, tara ecchon, hodo sroddha guri ecchon. Hono hodo. Je hollo degor, se hollo olode ei Boyakhali sidu meditation hall. Iyot meditation-o sigen soho, sade dekke hub gombhir dol dege. Te ei dokke gurinei olode bhantere dole gurinei sajeye, sajeye gujeye gurinei rageyon tara. Hoto gombhir iyeni olode Buddho pujo, Buddho pujo don. Te ei sromonye olode te Buddhor Tripidok pat gorotte, pattan pat gorotte. Ejo sigon gurinei pattan pat gore. Te iben olode ei Goyakhali hiyonganor main uguredi surobo. Te ittun goda ei toledi sen rip rippe gurinei dege. Goda sero polani ibe olode Obogutto bhante goran banadonne ikkunu. Duro agon, panye dur agon. Ibe olode sompunno ei hiyonganot Goyakhali jot nahi Ujla bhante dead body bo age. Ei se dead body bo hiyonganor complex-o hodo gele magan hub dol gurinei age.